Doming, mabali namin. Siguro iti nabasak a health tips iti kolom, iti pada ka manurat iti magazine. Kasto iti may sa pagparelax iti bagay, Rosa. Aya. Daytoy panagilad kalpasan ti panangal daw. Uy. Agilad kabayatan ti panagbasa iti makaparagsak ken makapabang-arik na nga istorya. Kastagayam. Anyamat nga istorya ti basahin. Kas kumay ti comedy wenno love story. Basta tay makapabang-arik ti masaknan. Kas kumakan ka. Mabang-aran kalakit di nga imabay kanyak anagila dito papag dito sirok ti mangka. Sige, anya pay. Makatuglo paksamot ten iti abay ko kan ka anagila dito'y papag. O di, iridap mo. Tapno, makarelax ka. Sige. Yapay ti aramida na pagparelax dom. Agibaga kalata, tadom nga ga. Basta, saan nga agbasa ka na kita'y makapastress? Tada posibilidad na makipagproblema ka pa iti problema niya yung bida iti boyboyaan. Mas basaan, uno, dangdanggam, istorya. Ada kami posibilidad na. Mairidipan tayo agbasa. Matagtagainip ng taon jay binasa wano binuya na. Ba nag-ama kapastress na kwan. Amang mabatibat to pa yun na. Gaskan ka. Sa liklikan ka no da dyan. No tayo ko na noon break karagiti do mga opisina. Ay mali na dyan. Saan nga advisable ka awan inanak ti utag. Masapulat nga ag-break ti tao tapno mainanaan ti utag. Saan kidain? Tinurugan ako tayo. Ayla. Kunak nusak lang tiyak relax. Nakaunamot ni Rosa. Wala. Iridap ko bata. Talaga met nga do ti mabalin nga ramidain. Tapno makarelax ti tao. Tapno agbiag na salunat ken naragsa. Mike. Ket bagay ka na kayo kung nanang tag-relax. Mayat day tangim bagam. Ag-relax. Nabayagay na sana nakapag-relax na tao. Ag-relax kayo hindi tatang? Inkay pasyar ka nanang. Medyo mayata kitiday tang ibagbagam. Panunutin mi manday ta, dumeng. Anya? Pinas pa sa blugam adam bang lang agpasyerdan tapno makarelax da? Uy, kasapulan da talaga. Panawin tapno aglang ay da. Datay awan problema apang panunutan da. Wanan niya, Dom. Sige, takasaritak tumat ni nanang. Tano ka sano di uray siyak ti makaam mo iti allowance da. Talaga mo ta. Di uray day talang mati maipay ko pagragsakan da. Regalok mat kadakwadan Tani, jak na Krismasan ida idi Christmas. Wala? Sige. Inkanto mat kasarita ni nanang. Apagiso, dandanin ti kaldawan na iti puso. Panagpapasyar na iti agayan ayat. Agayan ayat? Katuan. Agayan ayat datatang kenanang.
taging gaita. Isuda pa lang, tiagkan kadwa. Awan si Minsina. Wunan niya. Alahunan. Mayatak iti kinunam nga agayan ayat datatang kananang ko. Pudno la unay dayta, Dom. Di ka mamut, Rosa. Awan esem ko nagpasya-pasyar. Gastos la dayta. Anya? Gastos laang dayta. Pasya-pasyar dita. Gastos nga agpayso Nga makita yo dagiti diyo pa'y nakitkita a lugar. Ang mga rumalipatan nyo daytang imbagayo. Ay, saan kung ta malipatan, Rosa? Nasa oklatikas jay, takailalaaklaang titunggal sintimaw ang maigama. Nasaysaya at no agaliwaksay kayo matlaang kantatang. Tapno makapagbanding kayo. Ay, sus, anya pa'y laabanding ti sa pulin mingay kat binigat mo't ada kamilat agmin-min nulagat tunggal pa nagrieng. Ala, ti kayat ko asawan, nabayagan adi kay nagpasyar, nanang. Sa bagay, awan mo't kit di Mayat mo't kit di dayta. Mga labay panunutik na imbag dayta imbag Rosa. Ay, sana nanas ka na panunutin nyo, nanang. Agsagana kayo kit din. Inak to ag-withdraw iti bagbagak nga itid ko nga allowance yo. San sa asimurot nga jaging ni Supeng. Tadi mo't bimangap. Rining ko itayin nga naturog sa manan. Saklatan tagjaging Hey, nalamin sa nabali. Tapumudot tong tirik nak no jaging ako. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Kay balo akan ba? Salpag, sip-siputan naksamot dito. Naimbag man, tada ka duak. Mabuta nga ko mga jogging tanariwat pailaang. Ngam adda ka man. Ay, salpagin. Nakapikpik siya. Intan, German. Di naksang kakitaan. Surutan na ko. Munan. Surutan ka no. Mayat mo tadakat waka. Jaging pamura. Jaging ngarunin na gusting. Apong nagkapoy kan. Sige. Himbag lagi din. Tadi na kontinual talyaw je balo. Apakasulisugak ko man gem. Nayaw awan ko na. Ay, nabano ako na. Ay, di tagpaabagatan ngagpadayat isurutak. Ano? Damasabat ko. Ano? Ala. Nakayo kayong chairman. Katan. Sika? Anyat nagan mo itayan. Ala. Sandak sapay ng mo. Siyak ni Barbie. Tinalakdown dito'y nagbuksutan. Akaanakan ni Ikit Tikang. Win. Aday disik si abisita da Tikang. Kat naabutan lockdown di tinagbugsutan. Siyak jay sexy, idi abalasang sexy lata. Nagbakasyon idi Christmas. Kat aging gaita, adaak pala dito'y. Kat, wow, kayat ko launay. Kayat mo launay, Barbie. Jay, imbagayo, sexy abalasang. Siyak day jay sexy.
Kaya't kulaunay timbagayo as sexy, Kwa. Talaga mo sexy ka, Barbie. Anya ngay, chairman. Agjaging kayo pa, no? Agawid kayon. Gusto dahi jay panagjaging ko na. Inton bigat manan. Nabanog kayon sa unay. Kwa. Saan mo't unay? Takasla na inanaanak adagos iti nasabat ka. Oh, talaga? Iswa, gusto pala dahi jay. Inton bigat manan. I thank you, Lord. Kung naklanusan ko na maliklikan dahi ta asulisog. Orayan na, chairman. Ah. Lumpatang ang jogging. Ha? Ay nang sumursurot. Ay, nakaluto ako. Iti pamigatan ng bawat matlaan ni gustay. Ay, nagsaor talaga na alaklakayan. Kaputa sa anak abipangon adagos iti riniing niya pinanawan na kaon. Kaya't ko kumamot ti agjaging na parang umpus mo't basit to'y buyong ko. Saor talaga ni gusti nga sumangpet tulaan. Malagip ko man dyan bagbaga ni Rosa. Agpasyar kami kanaw. Kat isot makaamoy ti allowance bay. Anya nga tatim ako na ni gusting iti taychay. Mayat nga ta iti bagbaga ni Rosa. Ay, adaw mauawag iti cellphone. Anya nga tati baga ti umauawag aya. Sumbatak madlaangan. Eh, si Kabit Gayam gustay, hello! Hello bakay. Di nakurain na nga agarmusar. Tagdiretso aki dya barangay hall. Kasta. Di ka man laag digaws. E dito ta sigurado na daripuspus ka ni tiling at kan nakashort pan ka nga ag-duty dya barangay. Di ka lakit mabainan. Mabain ka mo't kadagiti mapan iti barangay hall. No makita dati kinaduoy mo nga agatling akitan. Chairman ka pa imot nga raw. Sige nga raw tagawid akbit. Bye. Anyat nakapampanunutan na asaan nga agawid ang mamigat. Bueno, adda mangilibre nga taken kwa na iti armosar. Maamuak tumatlag. Nakaunagaya mo ni Dumay nga barangay hall. Wan tatang, nasa pa nagring itay. Nagtaray-taray dita arubayan sa nagdigos. Kan nagarmusar, idikwan, nagrubatan. Mayat man ti pa nagsasaro no ti imbaga mo naramid na. Garaw, ti nagagagday jaya. Ay, saan asadot ni Dumeng, tatang? Man naturog nga agpaisaw. Ngam, pakaironodan nawat lang ti kinaturog na. Ngalawinin. Awan mat imbaga ka madikit. Ay nantay ka piyaw. Ay, tatang. Timplan kayo talaga. Mabit lang. Agbasa-basa kayo pala dita. Ewan. Tama na magasin. Dito'y sa tipakabasa kayimbaga ni Dumay. May papaniti aramidan tapno nasalon at tibagay. Ewan. Dito'y ang magasin taimbaga ni Dumay nga pakabasaan iti tarabay. May papan iti salunat. Basa ak mamalo. Dito yung timbaga ni Duming. Tarabay. Basa ak dito yung may papan iti panagwatwat. Oh.
Agkapi kayon, bayat ti panagbasa yaw tayo nakituloy jar aramidak tatang. Wan. Basag man pa'y labiit daytoy. Agkapi kayo pa'y. Sige anak ko. Pumanawag tumutin, apaman ama ibos ko ti kape. Kanayon ti panagjogging ni Chairman, kagawad duming. Imbagtat, di agpakadwa kada kayo. Siyak tinang ibaga, akasapulan ti panagwatwat da. Iso da jay. Binigat ng jogging. Apag iso a panagawid men, tamaudin aron dami, nagtanod no makita mi. Alas 4 pa lang iti parbangon no daduma. Aya, kit nagsapan. Uwan, kwa. Anya ako. Andan sa kayat mo nga ibaga. Kwa nga men. Kunak no ni Nana Suping di kadwa nang agjagyaging agrikriko si Jeff Plaza, hindi na minsan. Sa bali mo't gayam. Ada kadwa na. Adda nga rod. Di mo ibagbaga nga imbagak tinakitak Di ka madanagan, tas sana ka chismoso. Amo na, ang makikita yu ida. Amuna Tamakasarsarita mi pwede kadwanan o kwa. Anya nga iti bagbaga na kada kayaw. Di na ka di ibilbilin, asaan nyo asasawan ti pan nakakitkita yu kada kwada. Saan mo't? Kaslawan mo't anyaman nakin kwa na. Iso ako na nga amangan no gagangay la ti panagraranada. Kasta? Uwan, sa bagay. Saan adakas ti makigayam? Uwan naman. Katap no makitam ni ibagbagak, ingkantumot aging jajaging kagawad. Inak mo tagjaging, Rosa. Agjaging ka talaga? Wano, agin jajaging. Agjaging tara na ni tatang, tadwa kami ngagjogging. Adda na damag mo niya. Iso awan-awanam ni tatang. Ha? Nakauna lakit din ni tatang nga nagjaggingan. Ingkamatan, tapno makitam no adda kadwana. Hoy, nga may mayat sa no, agjaging kayo mo't kanina na. Ay, wala niya. Mayat sa. Talaga amayat. Sumalun at tayo, nagwat-wat tayo. Awagan man kit din ni nanang, ta kumamat kayo. Sige nga Rod, umunakan ta kumamat kami. No, di masadot ni nanang. Alukuyem. May mayat no, kadwada kayo ngagwat-wat. Danunan da kami kang tatang ijay. Sige dong, umuna ka nga Rodan. Ag short saklaan. Awagak pa ni nanang Mga no di na kayat ti umay. Dandanitan iti plaza, nanang. Nalawag mo tanti aglawlaw. Ay, makita ta. Makita ta nga tanda. Tatang mo dita plaza. Uwan Ay, papananda ko mga awanda dita. Ay, Samay sa. Imbagak matadanunan ta iday jay. ay masa dutak la ko ma. Makabanog. Kasapulan tamot ti panagwatwat, nanang. Ngam, ayun da tatang mo ngay. Ay, agdiretso tayo ni Ije Plaza, nanang. Ang mga no Ije ti ayanda kan dumeng. Ay, uda. Lumeng, adda dita dagitay masansan ang makaranakan niyak ngagyagyaging. Agbuy-buy da iti sumba. Ayan da, tatang. Dagitay nakatugaw iti ayan ti flagpole. Nay, agpaypayubyub da. Uwan nga ron. Nagmayat ti pasok da. Sunal mo't gayam da kita. Nay, kita nagsisiksida pa'y Asit ganta ka di ida, tatang. Sanan, uray kat saan natapay mo ta nakita. Paliiwan taman ida. Tapay. Oh,
ti makder di bakit. Ay na, apaw, makita yo tatang. Wen, nagbatad dagijay lupo. May ka, Papanan tayo. basta umay ka. Sumurot ka kanya. Pinanawan ako. Papanan mi nga ta. Awan mo't datatang mo di tarusa. Nagita mo't agsasala di ta alalakay ka na bakit ti makita ta. Ayan da nga ta. Ay, ne, adamat pulis si Jay. Ne, makisumbadamot nga ta? Anya mo't aga po ngayon nga may kat makisumba-sumba ti aramidon da kita apulis ditan. Oh, agawid takit dain. Mangilawlaw ang datatang mo. Sana balit nakapagwat-wat tayo, nanang. Relax. Ay, unmat kit di. Nanede. Damot tatang mo kinduming dagi di mang sarsarono ka dagi nakapikpik shorts. Ah. Dagi dyan eh. Ah? Aywan. Nagtaray Nagtaray-damot tayo. naglugudan. Agtataray dan. Papanandagay. Sulsultipan mo din ti pulis. Awan basol ko. Inawis naklatoy ka anak kakatumulo nga gisursuray tila ko na. Apay asaklaan ngay. Nairanod ka matikit. Sumardan kayo, salbag kayo. Mangipaspasubo kayo. Impagtalamati mo't lada hepe at tiktiktikan tayo da, Chairman. Uwang araw. Imbag. Tamamati kami mutan Rosa. Asan adag ito'y nakabuyang yang alop-lop po tiga po na. Parbangunan nyo. Tiagyag-yagay. Safeng. Wandom, tano saan? Agdetektive kami kuman kan nanang. Dom, apa yan? Agriin ka. Dom, Ha? apay, Ay, nabatibat nga. Dumi, mabali namin. Ay, unay mo tan na kita damag ang barbaro atawon. Paasi ka disgrasya piman. Naglamlamay na ang barbaro atawon. Disgrasya itilugan. Malaksid pa ka na iti sulpang ano disgrasya gapu iti paputok. At may sa abos ano disgrasya iti pasatilaw niyon. Upat kano tinatay. Karaman ti konduktor na. Kat sigon iti damag. Bimtak sa ti gumay ti likod. Kat indong par sa ti driver ti bus iti punti kayaw. Ang lalaki din nagpaiso ti disgrasya. May sapay tinapasama ka disgrasya iti tarlak. Ano sa dino, kat may sa avan ti dinalapos kano ti bus matlayang Manipud Norte. Upat matlayang tinatay. Kasano lang ang tinapasama? Naglawan mo ti kalsada. Dahil titirikat na kat no kasero ti driver. Dahil ti kanay napakaigapuan ti disgrasya. Malaksid ka rin iti makuna mechanical defect ti lugan. Ay gusto pala na itatama ka. Ilad ko itday. Sakta yung agsurata kiti kulom ko iti publikasyon na pagsursurata. Yan mangisingitak tumot iti script ti drama. Ilad ko niti o tiduga sa pa. Baring awan disturbo. Dom. Naspak manan tiridap iti dayitaw. Nay, kunak man nagsursurat ka.
Nakailad ka mo't gayam. Irubat ko kumat irumidag. Ngamen, dak makapanunot iti surata iti kulom ko. Papaayaban na ka ni tatang. Ada ka no napatag nga ibaganakan ka. Aya, Wun. Saan ang makaawag? Tadyak man amo. Nadadail sa ti cellphone na. matataal. Isumuti ko nada. Ngamin, amangan no si kaman ng tidutukan na nga ay si iti barangay. Anya, Pimalpak mat ngamin idi may sa kadagiti kagawad tinaguay si. dahil tangarod ko. Nagpangkusaw mo't ngamin ako nak. Ang raraman lang arodan, pangkusaw pa lang. Nagangganab na. Mapangkakit din. Agur-uray ni tatang. Papanandaya. Saan ko nga mo Basta papaayaban na kamat lang. Sige. Mapanak nga ron, iji balay da. Agya manak tay may kadomeng. Anya ka di tinapatag ni bagayo, tata. Makapanawa katsika tidutukak nga uay si barangay chairman. Ako? Sana ga putag reklamo ngam adan sa makon ko na nagiti kagawad asak ti dutukan niyo. Nga, anya ko ma. Isuda ka din di masorot. Kung may sa si kamati number 1 kagawad. Tatang, Ada kanyak nagdesisyon dita. Kung sadak mat nga umadayo. Naimbag ko maano, mabayaga kunay. muwan mat kedi. Saan man nga sudat idengdenggem. Nakitam, no anya tinapasama kidi naguay sa ni Dugsak. Pasig kakalanggungan tinaramid na ngem kanaben na ata linugubanda. Dahil tangarod mo Kaya't kumet ang mapadasan nyo kumaamin taguay si chairman. Ngamawan mo't no nga ramid dagiti kakadwam akagawad. Kapilitan nga ramidak tibihe mo ni tata. Sakman ka nung tiago ay si barangay chairman. Awan maramidak. Tano sino ti kahit na anutukan. Awan maramidan na. Malakas si dasak ti number 1 kagawad. Siyak kanula ang titalken na pamanawan na. I-encode ko nga ron. Kalpasan na. Papan ko i-print iji barangay. Makalawas ka nung awan. Ay, salat mo na ito. Mapan manan tirik na. Ala kita. Anyangar nga. Pagustuhan na. Apo, nagmamayaten dagiti mulam anaten dito'y organic backyard garden mo raw sa kabsat. Wen maring aneng, isulat liwliwak tunggal agsapa. Dagiti kamatis mo. Anya abaray ti dayta. Ha? Nagadun ti bunga iti raay na. Ay, cherry tomato day tamare. Katamaw, nagkapupay iji Hawaii, tibin ina day ta. Impaw itman ni ulitag ko George. Isu aya. Wen. Ay, nagsaya atong. Ay, mga lakanto itibin Ay, uwan man. Uray jay patubom ton Iso Ngam ne. Atun sa daytan na loom Sayang no di kaburasan. Isus, talaga sa anak ngagpurpuros mare. Bayam lata dita? Di sayang.
Ay, sana sayang. Tano masapul ko, umayak lata pumuros no kwa. Iso aya. Wen, ngamin, saan matamaragreg nga uray nagangon ton ti pamurusan na. Ay, nagmayatan. Ang mala. Mabait lang. Tamang purusak iti pangraman ng mat tapno di mo ko na. Ay, uwan ma. Ay na. Adapay bunga ta bagyo beans mo. Kan adapay gayam tarong. Ala, agraman pariya ken okra. Ay, kumpleto apang pakbat ti mulak maray. Dapay kat palaming ko dita ah. Ay, iso aya. Iso nga awanan sa pulampay. Kailangan maisagpaw ti kurang na. Damatan mula alaya dita. Ay, alaman nga rod mare. Ipurusan nagman tayong baglaangan nga ikan iti bugong. Ay, pasensya kan ah. Sorry, kapaspasuyot ko iti para dangaw kan aplat. Saan pa'y amabalin ti pumuros? Aya? Wen, agat sabon kan na ikansili. Ay, sayang. Makaramanak kumamot din iti bungat nateng mo. Kasta, dagiti ka aruba rusa. Naglalaing da dumawat ka dagiti bunga tinatag. Ngam ti pakasurunak nanang, inikakmat ida-ide iti mula da. Ngam natay ka no. Matay ano di masibugan. Ay talaga ah. Anya nga rod. Nalaklakan tay makidawat ka at no duma. Katuoy. Ay, madi ti kasta. Okay laang. Nusag paminsan laang. Saan akanayon? Kan sa anak pa nakapurpuros wano naramanan ti bunga dagiti nateng ko. Umununada kit den. Day tangaro ti may sa pagluksawa, kiti naggardina, kiti lagod ti balay may. Kanti dakas na kunam, isuda pa'y kit din ti umununa ang makapuros. Un nga rod. Ay. Saan ko nga itulok nga isuda? Ay katun ah. Di mon urayan ako nada. Ay sayang mare, alaak man laangan. Di mo urayan ako nadat kasta. Asakbay ang maipakadada na purusdan. Anya pa'y. Kasta ni Maring aning. Ay linapdak ah. Tasaan ko lang arudan nga inikan ididamo. Tempambar ko na sprayan iti sabong kansili. Minulit na timay dimawat. Makapaluksaw nga rod dagiti kasta. Nailungalong mat iti intiro a barangay ti panagmula-mula tayo. Ta makatulong para iti sustainable ako na dagiti taga Department of Agriculture. Tamay sa dayta a proyekto ti gobyerno ita. Ang gumawan matlat ta. Talaga asadot dagiti pada a tao. Di lamang laklak at amuda. Nasa uyon nanang. Nang runak at nanginapay lang ti magatgatang. Kunampay. Nang runa na sibuyas. Ay sus, sana parikot ti sibuyas. Adamulak ngon yun, Libs. Numasapal ko, pumutodak lang iti bulong na. O, di adan pa nakasibuyas ti lutuag. Nisumot lat ar-aramidit kat dayta. Nakitak dagatay lusok a kasirula. Kanda kitay nagawangan iti mineral water adadakal. Isot minulaak. Maliklikan ti gumatang kadagiti nanginaan nateng. No, ammo ti aramidan. Talaga may nga kasta tao. Kaya't na, dawar dito, dawar ijay. Alangan mo't nga agnanayon akas talatan. Aging iti adda madawatan na ako naman. No kuma, tatunggal bumarangay kat adamula na iti arubayan na. Malagip ko iti. Adda pa ipakontis tayo iti backyard gardening. Wen, ngam. Nagmula data kayat dalang ti mga bak iti premyo. Uy, Tidakas na. Kitchen showcase nga agpaiso. Ngam pasig mat damili. Kas kadak kayo.
Ngam, kumpletaw. Sa bagay, Ken adda ka sa premyo na. no panunutan, uray awan dagi jay a premyo. At damat langan premyo da nagmula. Wala. Tay apit na nga, di isot pa naka-premyo da. Ang gusto timbaga ni nanang. Ado tay manglaklakalaang ti amuda. Tay dumaw dawat latan ti pagalistuan da. Kumusta ti barangay, Dumeng? Aunot lat parikaut. Awan na na. Nanayas mo. Ewan tasika ti uay say. Agam no sa bali lang ay. Amok pa yan. Lakit diya. Naimbag no awam lat ado asa oda, gamutawan ni Tatang Yaw. Andala siguro. Hanggang saan yung may kaskaso na kita. Tabay may samot lang tagsasaw iti kasta. Ilang kagawad padtok ide iti kasjay. Ay, anya launay aya. Di dalakot makauray mo tan amalpas si termino ni Tatang Yaw. Kusayan dalat tamot tan ti kayat da. Ngarot man. Hanggang bayan nyo ida. Oray katawan mo't lang maaramidan da. Ta elected official ni Tatang. Kan may sa husto man teraramidan na. Kan adamot pagimbagan ti barangay, agraman bumarangay, ngar aramidan na. Tingarod may sa adilawan ti kaadwan kat all in the family tayo ka na iti barangay. Basol tayo pa eh. Oray katawan mo't honorarium yo kan Rosa kas President ti Women's kan senior citizen mo't kada kayo. Katuwin may, day tangarod kat. Paasig mo't at charity dagiti raramidon may. Pagtaktaktakan nga mo magangganab dita. Ipaspasublat ka nomot ni Rosa. Ngam awan mo't mayat. Ken saan da kayat ni Mrs. Sirip amang sublat. Ay, wag, nagpaisod ay tatumay. Tano iso nga min ti presidente. Ampaw, agikat na kanu amin. Anya. Nangalaam ka dagitoy, bakit? Nagadon anat natang dagitoy? Dinawat ko man kan Mari Rosa, kan ijay ayan danora. Anya, Wala kay. sus, di kalakit din mabayin. Pasigsamot na din hawat ti pagbiag ta. Ay, saan mat Naayat damot nga rong nagpadawat ita. Sigurado ka nga impadawat da. Amangan matno, nagpuros kalatan. Saan mo Unay kalakit di mo tan. Bakit kita amutin kanya kagdatawa? Saan ka mangibabayin si kaaning? Madamag ko lang nga kasta teraramidam, makitam. Di kagat agyaman tada maluto asida. Nagkadupay lang asaom. Salot ka kidi. Awan mo't nga ron may isang put mo. Uray sanak ngagsidsida, no tinakaw matlaang wano, linibas. Taamang ano isupay ti pagsakitan ti buksit ko. Talagang awan pa lang ni Chairman o ay si Dumeng. Si kapay lang tinakatugaw di tatruno na. Inton bigat pa lang ti sangpot ni Tata ang kagawad. Wanang dakalaunay ti dilawan dagiti kadwak a kagawad nang runa kada kagawad padto ken kagawad dugsak. Ha? Apay kano asika ti uay say. Mabalin na mo ti mangdutok iti sa balay nga uray saan a number 1 kagawad akasken ka. No question na randa data. Ninton chairman ti kasauda. Uno, ibagak token ko na. Saan anasken? Tawan tumetla kano ti maaramidan da. Tatimetla kay kayat ni chairman adutukan ti masurot. Sorry langan kagawad. Ano, agu ay si iti barangay ti kasya tao. Ay, awana. Ada ka ni chairman no sino ti kahit na amang iwan iti barangay no awan dito. Nadidigira, hindi dinutukan na ni kagawad dugsak. Palpak ti nararamid na. Anya
Isot binugbog da. Ngam kuma, nang pililatan ka na kami, tapno mapadasan mi man. Nay, si kanasamot nagreklamo. Kagawan, Ay, saan? Idandanon ko lang ti ibagbaga dagiti kakadwak. Tasyak ti patudunan da. Ngamen, amuda ama asitgak ni chairman. Ken sika. Bayam kagawan. Tayo bagagto kan chairman na tayo. Ito no sumangpoy. Ay, saanan? Ang mga high blood tumanan. Numataki, basol mi pa'y. Sana mabalin adi na maamuan ti reklamo yaw. Tano siya, saan ko nga almanan da ita, nga oray siya ti number 1 kagawan. Mari Rosa. Ay na, Mari Aneng. Sorry. Awan pa'y mabalin ama puros ka dagiti bunga ti mulak. Tarong man, kamatis, wano bagyo beans, kas kada utong. No addaman, para mat kada kamin Nalabos mo't taytan nga ramid yu. Tawat dito, tawat ijay matan ti obrayo. No nagmula kayo kumamay. No kayat yung nga da kanayon apurusin niyo, agmula kayo. Saan ang kinaimot da ito'y mare? Abak na da kayo matan tinagmula. Nagdakas at mapanak man langag ka da isto. Taijaya ka dumawat. Isu lang nga ruden ti dumawtawat. Isupay ti daganas ng agloksaw. Ay, nalabas nga aramid. Das lakit din data pagsakitan tinakam mo. Si kama mo ti mapabainan. Kasta ti kunam tasaan asika tinakangag. Apay nga men, imbis ko mga agkikinuto, bayat in kay panagchichismes, kat nagmula kayo. Naglawa mo taarobayan, di ada purusam. Adula ami, agbampanugak pa ilaag. Nagalas kat tikastan. Nadardaras ngam tay agmula ka pa ilaag. Madima tikasta. Nagkuna, mayat tupay. Kat no di damangtad, dilibasak nga alaan, ganon lang kasimple. Anya. Nay, madamamat ti panag-spray mi ti backyard garden yaw kagawad. Wine, tadaray ti insekto nga agdadaal. Di naman igingin at inaramid ko pang bugaw kanakwada. Ay, daitan Naibus nga minan tayo organic apagabog ka rin insekto. Awan mo't nga minan na timpla. Adda ti timplaan na ya kagawad. Ada, ngam awan tayo may sa araman na abulong kan lanot ti makabuhay. Malaksi ti bulong ti nem3 kan silay. Ada pa'y laok na, tapno saan nga umasindag na iti insekto. So, pasuyutak man pa lang, iti dito dinawat ko kani parisator pag-isprida. Ore tayo talang mag. Ay, una. Saan kami agos usar ka na ito, eh? Ang sayang man no mapirdi na iti busel da. Anyat masida bakat. Ada kamat gaya man punso. Ada mga isagsaganak ti dengdengek man ang bungat utong kan okra. Iso Sagpawak iti daing nga aramang. Sus, imasan Julie. Dayta. Agawa am nga rod. Ngem, aguray ka. Nangalam iti dayta. Sa dino pa'y kuma. Dinawat ko niti puon na Anya. Anya nga, awan mo te akin ko di impakada ko niti puon na. Ada pa'y ugot ti kamuti dita nga ilambong kulaang nga maikan iti pada sa buggoong. Maikan iti kamatis. Dayta. Kaim-imasan dagiti kamatis. Tadarangidangan dalaang.
sa damag, Rosa. Tiyan niya, Naitaray gayam daaning kan lakay na iti emergency hospital. apay ka no? Kastaw na kano ti sakit ti tiyanda. Ket kuno ni Mang Dalmas, napoison da kano. Anya? Inamin kano ni aning anapan lagalay ti kanatenganta idi awanta. Anya? Sa naklatan ang nagtagtagaray, di nakita kang awanan ng itay bunga ti parya ken utong. Ken madlaw ang naasak ti kamotay. Ken awanan ng itay darangidangan na bungat kamatis ta. Nalpas? Daytan ti ganabon da naimbag ata sa anda na tay. Day tati ganabon ng iti sadot. Ay nako, Mr. Portugal. Naturog ka manan ako na kat nagtagtagainap ka. Anyat ko na Dumeng, ha? Ada kagaya man, Rosa. Nyajay ko nam itay. Ay ko. Awan. Diakon malagi. Domi, mabali namin. Dong, naitalit mo't kaya man ni Ama Iloy di tadaya. Oh, di lakay nga bagbaga na siyam tibiyag na. Anya asyam tibiyag namot nga ibagbagam. Siyam tibiyag na kunada. Ta namin adon ang nagbugsot. Sa bagay, nangagkunday ta asasawan dagiti agtutong iti sangot istor ni inasak ka. Aya. Kaya't masawan, nag-resume nagitay itong itor si Jai. Nasardang langarudan iti lockdown kapiti COVID. Iti pa'y 2019 pasardeng dagi jay. Tada nagreklamo kat pinasardeng ni tatang sakbay pa'y ti lockdown. Gaya. Ay sublan tawan pa'y tay ibagbagak itay. Nyaw awan mo di ibagak kuma. Nakabaso lakpay. Anya gayam ti sakit jay kinunaman ay dalitan. Asog. Anya? Di nakman rabakan. Asog, kunada tanabnabiyag ka no ti boses na. Nabirngasan pa'y kit di iti lakay asog Jay la boses na't napigsa, ngam nakapsot mo ti baginan. So matlagaya ma. O di, kasano na tangay. Urayan dalangan, ti maudi abungsot na. Kaslakastan Sapay agpalastog ka no pay. Gaputa adun tinatay iti COVID. Idinto ta isukat si bibiyag pay. Kasta? Wendom. Ipalpalastog na ka no nga adun ti hinabak na no kinapaot ti biyag ti pagsasaritaan. Sa bali da itan. Uray aglayos ka no pay ti entero alubong kat amangan no isuntulat mabati na si bibiyag. Imbaga na ti kasta. Wen ka no dom. Isungarudan ti pag-iistoryan dagiti agrarana atong iters iti sangot ti istor da inasak ka. Ken uray iti ayan ni Banay. Talk of the town itan ti kinapaot ti biyag ni Ama Iloy dom. Sa bali mo na ito na. Agam amuna kanumat nga ibaga adi na amaw no kaano ti final abugsot na. In short, no kaano amatay. Huwag mo tandaya makaibaga no kaano amatay ti may sa tao. Sungaro da bantayan dalatan Urayan dalatan no kaano amagsatan tadi damat mabalin adagdagan amatay. Ang mga no matagtakan pa ikit din nagiti mangururay iti papatay na. Nasa umon. Impagtasanda pa pagtutulagan na anak na. No kasanon to ti pan nakabingbingay ti maorda nga abulaw. Anya? Si kamot dum. Tila ibagbagam. Ang damot kasta. Sanaya. Ay, tila sasawan mo't ni Doming Rosa. Adda kasta. Ay, jaklam mo, nanang. Ang amuyaw. At the highlight may papankin ni Ama Iloy. Anyaman deta a highlight kini Kaka Iloy ang
Pinasigurado na kano, no karaman mo't latinagan na itilistaan dagiti aktibo akamang ti organisasyon nyo a senior citizen. Na, Agpayso aya? ay uwan. Tapno sigurado ka no akumpleto ti abuloy a maalanan to. Wano maalan to dagiti maulila na. Kasjay, pinasigurado na. Sigurista nga rod Ang mga no kayat napay nga alaen ti abuloy na sakbay ang matay tapno maramanan napay. ay, kunam kat sagsaga na akdaitan rusa. Ang mga no mapanunot na agpaisukot ibaon nanto di apu ko na apan na kamensahero na. May mangibaga iti dayta. Sobramot daytan. Ang posible ang mapanunot dayta ni Kakailoy rusa. Ang mga no adanto iti request nan nga agpaabuloy nga umuna sakbay ti pan na kay masayag na. Agar mo sartan, gusteng. Apaw! Paborito na tinsaga na mapamigatan tama kahit. Sunny side up ng itlog. Tinapa kon kamatis plus kinirugin na po'y. Ken hot water. Wag. Napudot adanom latan ti inumam. Ta nagkapi ka itayan. Taday tati good for your health. Yeah. Manayo, hindi pa nagkapim itay. Isuaya. Ngalawanin. Good health at talaga. Tapno saan tama itulad kini Kakailoy. Ay, wan kayam. Sano nga, ti pa nang ipadoktor da kan Kakailoy. Tadi nakanumot kaya ti pa irwar iti balay da. Ada mga witking kwa na. Asinon to nga awan mo't anak na, wano apo ko na alalaki ang mangubakan kwa na. Yun lang. Day tala nga. Tadi na mo't kahit ti agpabagkat iti sa bali at tao. Ay, kat na kayon Ayabam dagiti barangay kagawad, uno dagiti barangay tanaw da kaduam. Nawan. Kapilitan na kastan tirigat na, no di nang tulat na kayat ipabagkat. Daytan, tidakas na. Nang ronakat na pride mo daya alakay. Ay, sos. Nakalaslas to, giti napigsapay. Nagpaiso data. Iso asan na akayat ti maipani di ospital. Tawang kanumot sakit na. Kat no kasta ti mapasamak. Awan pa panan na, no di. Ay, naapo pa kawanam. Diyak ibalik ka asan ta mga no pumaiso. Mapo, ang mga no ag-final bugsotan, kasta. Nata, imbaganan. Taman na no. Sana da ka sa baliksen ti bugsot. Kas kada patay. Tasan mo ta makapatay ti sao. Nala, gusto daytan. Mamigat takit dain. Nay, mapana kundom. Yung kami aglualo, ijo balay da ama inloy. Anyagit ngagpaiso na iti tao na niya. Nagado ako minto may papan ka ni ama inloy. Ado, tag ko na. Nagpabakuna ko ma. Ama nga nadapay na mga gimbag. Kaputa may sa karagiti pilosopo, asa na mamati iti bakuna kontra COVID. So daytan, saan kanon nga gimbag pa ang nakaskas daaw mo, ta installment sa ti panagbugsot na. Lujak mariro, kapaminliman na bugsot na, di bugsot na di kalman. Ang nabigatan pa yung matlang agas asog, kas ko na ni katuganga kagusteng. Marapusan sakit ni ama iloy. Ay. Adun tinatayam ako na anasalsalon at ngam iso gapu iti COVID.
Dapat na iti nakakompleto iti bakuna ng nataydan. E din to taiso kat saan ang nagpabakuna. Ado, ti inabak na, nagbalin ko maa-contest no karera ti ipapatay. Baka turo-turo ka katalakan. Iridap ko malagan. Marikat no kontrak na ito. Ay, Subay, ngayon mo. Subay. Ay, na, gusto yung pagtatakan. Kung ka no marbatoy balaitan, itay nagginginad. Mabalin amar batoy balay, tadaanan. Ay, na. Iso nga agbakwit tayo yan darusa. Apay, agginginad ka di, pay. Ate na po! Ay, agginginad man yan, bakit? Mga no nakikpigsa na ito yan. Ay, umulog tan nito balay ta. Ay, ako Diyos, kanibusanan ka din Ay, tiluban. umaykaan. Ay, nagindayo nito'y balay ta. Ay, matay tayo! Marban to'y balay ta, subay. Ay, matay tayo! Ayan ta, anyad na pasama kiti pa naturog ta. Kasabali mo ti ayan ta nito'y makariing ta. Mas dawak nga rin mo. Agtagtagay nipak ko na kuma. Ta namin siyamsan a kinudot ko ti takyag ko. Sininto-sinto kak pa yung ti ulog. Kat sa anak nasakitan. Sa anak mo't anak karieng. Ta siririing ak mo't ngamin. Doom, natay ta ka din. Natay? Ay, saan? Si bibiyag tapay ti panagkunakurusa. Ang padasa man asipat-sipatin mo tarupam, tarik naam no nasakay. Sige. Saan na nasakit, Dom? Kaya't nasawon, natay tangatan, kararwatan. Dom, kita ang naglawlaw narba ababalay ti makita kat. Tantay balay ta. Narban! Natay tan dumeng. Kararwa talangan. Dangatan tatak, kumusta dangatan? Kung nga kung kayhol itay bikap. Takitaan kita doon, Sige, kitaan. magnata dita. Kitam na kita. Siyak na ita na pandagan iti tabla. Siyak mo na ita ti ko sayam. Agpa na ta adara-dara. Anya, Natay tan rosa. Ay, thank you. Nakasurot kayo nga agasawa kada kami. Mayatag kukuyog tayo. Imbag, tanasarakan na kayo, ama iloy. anya lugar dito'y ama. Naglawa mo't apasdag ngam awan uray may salag kumaakwarto na. Pagbakuitan da ito'y ayan tayo. Ngam, awan ka diti madlawyaw. Anya ti ibagbagayo amadlaw may ama. Kas makita yaw. Awan sa ti uray may saan na salon at kadagiti na danon tayo ditoy. Kasta nga rin ti makitkitak. Magsiuyak kan magsiasog mo't iti makitkitak. Aladom, at nangabit kin patay sa amin na kita. Ato ti sugat ti daduma. Woy, naglalawak samat ni po yung ti biktima ti gingginad kan kubin. Pagkwarantinan samot ti pinagbalinda pagbakwitan.
Tembag na alukoy kayo mat. Asim murot dito'y pagbakwitan. Gosteng, sopeng. Kinapudno na. Saan ko maarumbang nga iguyod kayo dito'y gosteng, sopeng. Apay ka na kakailaw. Nenine. Anya abalay daytoy. Daytoy laeng abalay tisan anagin ginad, gosteng. Dito'y laeng timabalin tayo apang kamangan. Aking balay ti daytoy ay kakailaw. Pagkwarantinan ka dagiti nagpositive iti COVID dito. What? Bakit pumanaw tan ditoy? Ay, sos. Taanyat kabutang yaw. Kat saan kayo matan ama COVID? Apay din ako nabasaan kami ama COVID kaka. Kunak tumat adiyo pa'y amo anatay kayaw. Kararwa kayo langan. Inabak kayon Lakla kayo rudan akon. Ngam, si bibiyagak payla. Anya. Kabutang naklangarudan ti COVID. Linisyan nakpay tigin ginad. Matayak no bigatan ti kunak. Nars. Iso nga. Nagsida ako maiti lauya. Ay ko, sa anak ka nurse, ina. Asawa nak ti barangay kagawad ti barangay nagbugsutan. Kan awan lauya ditoy. Nakabado ka mat itibado ti nars. Kapilitan nga insuot ko dahito intenda nga isuot ko. Tsaka mo nga ngeramraman nakla na iguyod ditoy. Ay, amang ano di mo amaw. Lugar ka no apakay panandag iti agngangabit ken patay dito yan. Wen ka no. Mimbag kada kanyo nakasagana kayon amatay inton bigat. Ang siyak. Ay, saan ko paya kayat ti matay? Kano natay kan sama dyan? Ay, di mo ko maihaw-awan dyan. Kaudyan a request ka, nurse. Sa anak nga nurse, kunakmanan. Rosa, kunayulatan kanyak ina. Himbagak mat itayan nga awan lauya ditoy. Ay, anihamat dyan. Ay, nungay sinalamakyan nga uray kukudlat kaldeng. Adya ka day. Ay sus, at adaman nga awan daytan nangina ti karnit kaldeng. Amatan. Ay, pinikpikan latang arudan. Ay, ano na nagrigat ang makaawat dayto. Ay, nurse. Ay, ada pinikpikan. Uray jayla, karay kayon ti maitumpong iti malukong kaunukwa. Kwa, mabitla nga. Taalag ti temperature. No awan karay kay, uray di gulatan. Makaigo pak iti digaw. Ay, ala, mabitla nga rod kumsat. Yalaan kay tinapudot adanom. Digaw! Ay! Uray anya ditan adigaw! Nagasat tayo. Ta nakapagkukuyog tayo. Ken natay tayon. San tayon nga grigat pa ay. Awan binugsotanin. Ay, hihihihi. Ngam dagita makitkita tayo ita tinakakaasay. Ngam tatang, ba't ti papatay tayo? Nagasgasat pala na ita ata. Naka-quarantine kan dagitan sugatan ni tigingginay.
Anya? Nagasgasat da, orayan da pa lang ti panagbugsot da. Nenenay, pag kunami ti kastado, mahing. Una, taado ti gundaway da ngagkarkararag amang daw-dawat iti pan nakapakawan iti basbasol da. Anya? Saan kita da ta? Ay, yak samot nakapagkararag ngagpaiso ni disakbay anarba jay balay mi kenanang yaw. Uri siyak tupay. Sa anak kapag amin. Ngam at least, nakakararagak mo't iti kagudwa. Nene. Ayan daro sa kenanang yawn. Ala, kat madadala itay di tayan ti uray amag satan. Jesus, sa pulong tayo da. Masapol nga kukuyog tayo sumbrek ije Gloria. Ay, partakan tayo. Surutin tayo dayta nalawa apagnaan. Agturong ije Gloria daytan. Mabit lang tatang. Apay dumeng. San adita ti dala na mapaniji Gloria? Dahita na ilit masilsilawan ti pudno adalan. Ay, isa din nga ron itati surutin tayo nga ay. Ije Gloria, nanang. Ay, Tita, dayta nalawa adalan ti surutan niyo. Ada ni kakailoy. Saraan. Kan ipusan mo tan ni Ama Ilaw. Hindi mo niya. Iyo ka di amaw. Apay asanak amat mata. Apay. Siyak ni patay. Gusto ka nun ni patay. Kaya manak. Tagainip na kaya. Domi, mabali namin. Ay na. Apagtugaw ko pala dito isango ti laptop. Tiyak pala narugurugan tagsurat. Yip-yipo yung nakapagtain. Ay, napuyatan at ngamin idirabi. Dahito yan, tikidag na. Ay, tinasaya at iridap ko pa. Napanog ti utak. Isa, pag ginanaan mo ta, uraya pagbit lang. Ay, ilan ko pala dito pa. Lakay. Adyakan. Si Kamot. Kunamot lang naggapuak iti adayong. Awan mo timbaga kamadiya. Ngamade, tituno ti panagsaom. Di ka man lamarabakin. Oh, anya daya aya. Adan sa ipagam. Ni ina Gloria Agoria, akabakitanan nito'y nagbuksutan. Ganda ni gayam ti maikasanga gasot akasangay nan. Ani? 99 na ngagpaison, hindi na panatawin. Wan, kat kasangay naman na ito nung may abulan. Tirigat na agkarasakit ka numatain. Ay nagasat kit di Tasan iraman ka dagiti senyor anak COVID. Dahil tangarot ti pagyamanan unay dagiti anak ken apo ko na. Karaman na dagiti apo ko na iti tumag. Aging ka dagiti apo ko na iti dapan. Ay, uwin karaman dagiti ayan. Kat ado ti mangi daw-dawat.
Amauray na kumakano ti maikasangagaso takasangay na. Tapno maala na di sa nga gasotaribo apisaos. Katuan anya pa'y ngay. Katambaw, pagtutulagan dansan do anya ti maaramay ditun kasangay na. Kasta aya. Agpabunarda kanaw. Ang nay, lumanlanlan sa kanom at ti sa gubanit ni Inagurya. Kat amkenda nga ang mga no saan nan amauray ti kasangay na. Day talang Nagtutulagan na kanaw ang mga lada iti private nurse amang bantay kan kuana. Kan doktor mo tin tapno mamonitor kano ti salunat na. Mayata. Papaenday ta, masigurado, ang mayuray na ti angas na aginggat kasangay nalakay. Ket agpabunarda ka na. Wen, nyamnay. Ang mga no saan to ang mapagustuhan dagiti amin akakabagyan na. Gapo iti kaaduda. Ang mga no pagkaapaan dan tukit din di maalad akwarta. Ay. Adda pamuspusan dita no amu dati aramidin da. Apo Chairman, siyaktay apo ko ni Apong mi abaket Gloria. Anya dayta. Apong ko nam lang harudin. Bakit Gloria ko nam pailaan? Ay, talaga akas na ti awag mi kan kuana. Imbagkit di tadan silpuna nga apong ita. Saan akas idi abaket Gloria latan ti awag mi. Nakauy-uyong ngamin idi ubing kami. Anya? Naimbag, tadi na kay dilagan. No kasta nga awan panagrespeto yung kuana nga apong iyo. Saan na kami adilagan at adi namot mangugan. Tulang matan. Saanan ang makangag Chairman? Tulangan ni Apong Bakit Gloria. Iso nasaya at mat. Kasta? Madin sa titunadam Ay, talaga amade, Chairman. Ngam, sana day ta kinatulang ni Bakit Gloria ti umay ko ibaga, Chairman. Aya. Anya nga minti ibagam, tolya. Ay, yawis mi ti yu umay munto inton kasangay ni Apong Bakit Gloria. Agpabunar kayaw? Wan, rambakan mi man ti may kasangagasot a birthday na for the last time. Grande apabunar, Chairman. Yibus may ti 20,000 pesos ijay sangagasot a ribu a pesos anaalami iti gobyerno. Loka, malayo pa'y laang nga, pa'y nalayaw. Ay, kasta aya. Uwan, Chairman. 90% tinamnamami amaalami dayjay. Iso mga laakman iti sertifikasyon niyo kani apong kaw. Sertipayan niyo nga isukat talaga amat amadanon nanti may kasangagasot atawin na iti panagkasangay na itatawan. Dahit ti kagaram. Ay, wen Chairman, aramidan niyo itaan talaag adagos. Ada ngamin kamkamakamak ija ilay. Nakapangpangas da di atulya, Chairman. Ay, sa naklatan akimon kontrakin kuana. Takayat ko ang makapanawin. Narigat akasang Awan panagraem na dayja iti apong na sintinarian. Pakay nanudan da pa'y game no kaskasanaw. Lakit di Ang mga maliksyon da, no di da saysayaatan ti aramid da. Anya kumati pakaliksyonan damay. Kasanaon no saan nga ipalubos ti Diyo sa madanon ni Apong Gloria, ti kaldawan ti kasangay na. Daytan Wan ngagpaiso aya.
Ag ngangabit kan patay, jay mapadpadaanan ng agkasangay. Dahil ako matipanunutan da. Kasanaw, no matay, adi pa'y nadandanon ti kaaldawan ti kasangay na. Nay maglaang, no save by last 2 minutes. Ay, problema danday ta. Awan problema tayo ditan. Saan ko aninamnama asarong karan nyo ni Apong Bakit, Chairman? Sa bagay. Baliktad ita ti oras kini Apong. Aldaw na ti rabi. Kasano day tabutog? Maturog iti aldaw. Kitno iti rabi agpat nagmat asimumulagat. Mangpuyat launay ni Apong Bakit. Mangpuyat isung agsisinublat kami kada tulya amang bantay kinkwana. Anya? Ani, amang ano sa bali ti pagawatan nyo ti imbagak. Ay, ti kayat ko asawan, makapuyat ti panang palabas iti agpatnag, nga isulat kamin minulagat. Adagit di madlaw ko. Anya ti madlaw yo, Chairman? Agsisinublat kayo gayam amang bantay kini Ina Gloria. Una, narigat no aggigiddan kami. Uray, dandani awanan ti COVID. Kasapulan lata ti social distancing. Nga uray, agkakabagyan kami, Chairman. Ni. Ay kat, sumrek kayon adi ta kwarto na nga ayan na. Ay, alang nga rod. Padasek man na kasarsarita. Una, Chairman. Ano sa nyo laang taada tultulang ni Apong Bakit? Kasta aya. Wan, kat nasaya at launay taada kayo. Isupay ang maksay nga oras kong agbantay ita. Uray iba-ibayag yun ti makisarita kinkuhan ha, Chairman. Ayos lang kanyak. Ay, manakawan kang. Nini, talagang agkabawan. Di na mo naman utitawinan. Ay, 99.9, Ina. Manakawan kang kunak. Kuling kaya. Yay. Apay adi kaagsaaw. Ay sus, talaga atulangan. 99.9, Ina. Apay nga bumugaw ka. Ay, salbag ka. Saan nakatulang? Matay ako man. Ina Gloria, saan kayo pa'y amatay Itantan nyo ti bugsot yaw. Anya? Nobyo ko na? Ay, uwayan. Bugsot nyo kunak nubyo tinagdenggan na. Awan, Ina. Saan kayo pa'y amatay ta umay pa'y tinobyo yaw? Alam yung akmanlangan. Alawan. Inutak ti agangas. Tapno, saan adaras may busti hangas kaw. Urayin nyo, tinobyo yo, Ina. Uwan. Ada kanun tayo nobyo ka. Oh my God! Kadungo-dungo! Ay, kasilpuam! Tilinas to'y angas ka! Ay, nang.
Kamusta ti pan nakipagbantay yung ni Ina Gloria di rabi tata? Ay, makapaisam ti panagsarsarita na. Anya? Pagkunan niyo may? Matayon asaan pa'y. Ay, saan kayo maawatan? Aging gayta nga arig na matintinagan iti ngarab ti tanem. Nobyo kit din ti linaglagip na. Ay, agsubsubli atin iyer ti panunot na. Anya? Matay lang arudan. Idim balikas ko ti bugsot. Nobyo kit din tinagdenggan na. Intultuloy kumutan asinarsarita ti maipapanit ti nobyo. Simarantakit din. Anya? Ay, mayat Anda ng pangpatidog iti biyag na no kasta. Ay, wen. Babaan ti nobyo. Mangkita tayo iti pagparangan tayo a nobyo na. Total, di namad amo dagkabawin. Anya? Epektibo nga taday ta. Kasaritak dagiti anak na. Adda isingasing kaw. Parang saan pa yung agbugsot kat mauray na pa iti kaaldawan ti kasangay na. Mayat tisingasing yu, Chairman. Total, agkabaw mutten. Pakitaan tayo itinataar a lalaki. Nga iso ti agpamarang anubyo na. Anya? Sumarantalakit din malagip na tinapalabas na. Wen, Chairman. Saan minsan amin ana istorya kada kayo kat? Saan ka no anatuloy ti kasarda ide? Iti damo anubyo na. Ay, iso madlagayam. Iso amayat. Sumarantalakit de. No adaag pamarang anubyo na. Mas daawak iti nakita kay di arubayan damanang tulya. Nagkatawa matibisita da alalaki. Nakapurmada pa eh. Ayoy, agkabanwag alalaki ti makitkita kay di arubayan da. Ket amam no apay. Apay ka de. Dagi jay ti mang paspasaranta kanya apong Gloria. Dagi jay ti mang papa atindog iti piyag na. Di kamandom. Pag-aangawan yun samot nun. Agnangabit lang arudan. Saan? Put mo ti ibagbagag. Dagi jay alalaki ti mang paspasaranta kan ni Ina Gloria. Pagkakabawan nan sapa yun. Agkapaw at talagan? Nakaroon na yan aya. Kasta ti kuna ni mang butog. Adapay ka no ugali na apo mang or no kumaro ti kabaw na. Tadi na mailasin nida. Ala, nauyong nga rod saan samot na makabangon? Makapang-urpay laang? Adala iti abay na di atidug asarkod na. Kasta? Uy, di la mga rikap ti ramidan na no malagip na ti sarukod na. Malagip ko kitdi. Nakasintron iti panunot dagiti kakabagyan na di sangagasot a ribu a pesos a maala na no maabot na ti tawon na a sangagasot. Taapay na jay. Amangan no pag-aapaan danton. Sapay nagadudan sa agbibingay. Wan nga raw. Sa nga araban nagiti agururay iti panagtinag ti grasya. In other words, sa nga araban nagiti mangidaw-dawat. Asapay ko matag birthday pa nga umuna. Sakbaya magsatan. Dayta nga road. Ang mga nagugubat ton dagi jag kakabagyan. No, saan pa'y amatay ni Ina Gloria? Kasanon numatay. 2 minutes sakbay ti kaldawan ti may kasangasot a kasangay na, lama? Ay, awan na Nga daamin no kastadom. Anyan dayta, agpunsyondag,
Yutang dan, tinamnabaan da maalad akwarta. No mauray ni Ina Gloria, ti maikasanga gasot akasangay na. Nanang. Grabe. Makasidsidada lang nga tauna yan iti karne. Kasanon numatayon a di pa'y madandanon ti kasangay na. Ay, problema dan Kababay na panunutan. Pangalandan tupay nga iti ibayad da iti inutang da, no bilang. Eh, mapantayo ka di mat makipunsyon? Ay, no siyak. Ay, sana ka mapan, Rosa. Jakla mo aking tatang mau. Uray siyak nanang, sana ka mapan. Da nga tatatang kan doming ti mapan. Intun sabadon ti punsyon. Ala, kitaan nyo lang dagiti matrabaho ditan, karo ba? Agtitinulong tayo lakuman. Total, da tayo matlang amin timangan kun agsida ka dagiti maisagana. Wen, awan danag tulya. Amumimet no anya dagiti maisagana aputahe. Agadubo, agdinardaraan kun lauya. Dagiti kang runaan aputahe. Wen kadi. Amumi daytan. May sagsagana gaya man, dagiti maparte tulya. Butog. Ay, uwan, chairman. Nasayata, da kayon kun kagawad dumeng. Da kayong manlaangan ti mangi maestro iti panaglutaw. Wuna. Nay, panawan kayo pa ya. Inak man tanawan niya pong bakit. Sige. Dumeng, nangagmaw. Wala ta. Awan amok iti panagluto. Nang rona no kasto nga okasyon. Basta aramidem ti bagak. Ala, isagana yu amin na nakasapulan. Agparti tayon. Kumusta nga ta ni Apong Gloria? Pambantayan ka no dagiti na awis amang pasaranta. Numaminsan masyanak. Nakapimpiman iti panakagteng na iti kasjayan nga edad na. Anya? Saan kat anak ay ti kasasadnan? Marigatan una yun. Igawid da palat anges na. Gapulang iti... Madi apanunutan. Awan mabalin tayo. Kasta ti pagayatan, dagiti akin kabagyan. Sabagay. No pagbasulan, saan tayo akaraman? Talaga sa anak ko maumay, Rosa. Ngam pinilit takmat namin ni Tatang Mau. Iso nga ipapantalatan nga imay ta ditoy nga aguray iti bangkay ama ipan iti puniraria. Kaslakas ananang. Pinaayaban nakmat ni Dumeng. Agur uray meten di agbalsamo iti puniraria. Ay, ti maday. Kaslamot dagdagdagan tayo ti ipapatay ni Ina Gloria gapo iti kasto mararamay. Wingarod nanang. Narigri ka ti sasaadan di matmatay. No syaklaang, ay saus. Jaklakit di kayat nga abutin ti kasta nga edad. Nanang? Tanya pa'y tiraksak ko ngay nga agbibiyag. Agingkat kasta nga edad. No itilaangan pagiddaan ti ayan kao. Akas kini Ina Gloria. Ay, mang parikat na ti kabalay ano kastay. Daya mabalin nyo no pagayatan ti Apo nga agbyag kayo iti kasta kapaot no bilang, nanang. Day talaang Tasaan mo't nga rod ada tayo ti mangikadeng no aginggat kaano ti kayat tayo nagbyag no ipapatay. Anya nga tangagpay sotirik na ni Apong Gloria itananang. Anyat amo tayo ngay. Malagip ko kitdi. Saan da pa'y anal-ala ti masasa o reward iti panagsagasot ti tawen nang agpabunardan. Naguutang dan iti pinartida. Kagiddan nga rod apang silibrar iti kasangay na dayta. Mamaminsan ka no. Katno ilayon nan ti matay. Karaman pa yan ama igastosan. Ay, katuwa din Kasla 2 in 1 daytan, Rosa. Parambak iti maikasanga gasot akasangay na. Ken pamumpon nan tumeten.
dayon gusteng. Kung namadlan no agpabuyan ni Ina Gloria ta aribungbungan damateng. Ay, huwain. Ngam dagiti anak na ken kakabagyan na ti kaadwan dita. Karaman ditan dagiti apu kuna iti tumen aging katdapan. Nih, agbugsot man tayo. Apa yan? Urayan da nga ruden nga agbugsot kat ni agbugsot sad. Wino, gaw-gawidan dati pa nagbugsot na tan eh. 15 minutos pa, isanto agalas 12. Isunto pa ilat pa nagsiglo, ti maikasang agasot nga edad na. Ay, anyan, ti kastoy na ka eh. Maday ta! Sa 10 laan na minutos! Alas 12, ito nga trabi eh! Ne. Talaga abang bantayan dati oras ah. Bandanin, countdown data. Anyan. Kung namatlan no, basketballing. Sa 10 na minutosan! Ang sikluton 100 atawan ni Apong! Ang bilang ngayon! Talaga maurayan ti sa nga gasot nga edad na. Countdownan. 4! Ay, 3! nay, Last 2 minutes! 2 minutos lang. Nay. Last 2 minutes! Agkuripaspas mo tan. Saan ka pa yamatay, Apo? Ne. Anyat ko enan. Last 2 minutes lang ang Apong! Agangas ka pa! Ay nang. Last 2 minutes. Ay, Jesus. Anya na dyan, natagtagainap ko. Ag last 2 minutes samot, hindi kabakatan dito barangay nagbugsutan.